Assalamu alaikum туугандар. Бүгүн 8 май 2022 жыл. Сиздер менен онлайн скол YouTube каналы. Бүгүн силерди биз торпоктордун баасы менен тааныштырмакчыбыз. Биздин каналга катталып жана лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Көптөн бери чыкпаганга кечирим сурайбыз. Жер айдоо иштери менен кичине кармалап атабыз, туугандар. Анда эмесе кеттик эле торпоктордун баасы менен таанышалы. Assalamu alaikum ата. Торпокторуңуз канчадан? 30'dan. Эркек ургаачылар. Erkek. Канча болуп калды булар? 8 ay. 8 ай, 30'dan эркек ургаачысы. Бүгүн мал көп экен, туугандар. Assalamu alaikum аке. Канчадан торпоктор? 32'den ne? Kança aylık болып kaçtı? 7-6 aylıklar. Urgaç erkek. 32'den dediniz he? Kançadan bolsa veresiңер? 30'dan basıyorsa. 30'dan bolsa verem deyip bayke. Üçöğün teң. Rahmat bayke, sudağınız bolsun he? Assalamu alaikum ata. Kança torpoğunuz? 23. 23 he? Urgaç erkek. Erkek. Kança ay болып kaldı? 4. ayga düşerme. Kança dediniz? 23. 25 he? Rahmat, sodağınız bolsun ata he? 25 deyip tuğanlar. Саламатсыз бе? Бука канча бул? 36. Канча ай болуп калды? 7 ай. 36 туугандар. 7 ай дейт. Assalamu alaikum дос. Канчадан букалар торпокторун? 36. 36'dan бе? Үчөө эркек бе? Ургач. 36'dan ургач. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum akeler. Kançadan buqalarına? Kunajdan kançadan? 39'dan he? 39'dan ken kunajdan eken tuğanlar. 39'dan. Bugün mal көп eken çındığında. Assalamu alaikum. Kança da otasına buqanı eke? 38 he? Kança jaş болуп kaldı? Yaşka çıkalık da 10 ay. 10 ay. Kança olsa veresiңер? 8 yaş. 7 euro. 37 euro 38 deydi. Bunusuç? 36 euro. 36 ga. 35 euro 36 ga. Solağınız olsun bayke. Assalamu alaikum. Kandayсыздар байкелер? Şükür rahmat. Sen soğuklarınız жақсы? Жақсы, жақсы. Kançada otasına bu kalarыңарды? 45'ten sonra oldu. Kança jaş? Biz yaşlıklar. Biz jaşlıklar, 5 öten 45 be. 2, 4, 6, 7 var. Mu 7 baştın bari. Krugoy kançadan veresiңер? 43'ten olsa. Туғандарына 7 баш, 43'ten болса берем дейт байкесі. Солдаңар болсын байке, сатып кетіңіз е. Мына. Шундай жақшынақай бұқачарлар екен. Assalamu alaikum байке. Қанша бұқаңар? 50. 50 е? Бұларчы? Қанша айлықтар? Burada da bir armat Бүгінгі базар. Assalamu alaikum. Торпоқтар қанша байке? Son 35. Svinisi 30. Dinisi 25. 23. Еркектері? Қанша болып қалды бұларға? Onsu 1 yaştan öptü. O 2 yaş oldu. 1 жаш. Мына туғандар. Торпоқтор 40'tan oldu екен, 30, 35. Assalamu alaikum дос. Сенікі қанша? Менікі 33. 33 be. Қанша айлық? О, 2. 2 ай. 2 ай бе? 2 айдан көп қой? Содан болсын, ә? Сатайын. Туғандар бүгінгі базар бағасы. Alıp geçsin. Aydınız siz.
Assalamu alaikum. Buqalarınız qanchadan aba? Nemeler? Urgaç. Urgaç qonajындары qanchadan o'tasыңар? Bular 36, bular 33 деп сұрап атам да. 36, 33. 30'dan бересіңер бе? 33'lükтерді. 33'lerde 32. 32. Бұларды 35'ten he? Sodağınız olsun bak satıyorsunuz he? Давай, давай. Mına tuğanlar 33. Mına 32'den deydi da. Tuğanlar. Kim bu? Satağız deydi. Ya boş öyle gaz. Bir saat değil. Assalamu alaikum bak. Buqalar qanchadan? 40'tan. 40'dan be? Qancha yaşlıqlar? 1 yaşlıqlar 40'dan he? 3 öteң be? 11 ay. Farklar 1 yaşlıklar. 1 yaşlıqlar he? Bular 11 ay, 10 ay. Qanchadan berесіңер? Беречі жеріңер? 7'den bolsa. 40'dan 37'den berесіңер he? Sodağınız olsun bak satıyorsunuz he? 40'dan 37'den berem deydi bәйкесі туғандар. Келіп алсаңыздар болады екен. Assalamu alaikum aka. Qanchada o'tasizlar buqalaringizni? Qanchada o'tasin? 45. 45 40. 45 40 mı? Süleşiyoruz baba. 45 40 deydi туғандарына. Torpaqtorдың бағалары бүгінгі торпақ бүгінгі Шол туғандарына бүгінгі торпақтордың басын сіздерге таныштырдық. Біздің онлайн скол YouTube каналымызға лайк басып, жана катталып, комментарий жазғанды ұмытпаңыздар. Барыңызға чоң рахмат.